Национ проекттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц нӕ республикӕйы, уый тыххӕй та ныхас кодтой Хицауады хӕдзары. Ӕмбырды сӕрдариуӕг дзы кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Архайдтой дзы республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивджытӕ, Цӕгат Ирыстоны хӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис ӕмӕ районы разамонджытӕ. Фылдӕр се ргом аздӕхтой паддзахады рӕзты мадзӕлттӕм цавӕр ног хъуыдытӕ ис бахӕссӕн, ууыл. Хицауады уӕнгтӕ бӕстонӕй радзырдтой, цы куыст бакодтой, уый тыххӕй. Фӕллойимӕ социалон хъахъхъӕнынады министр Хъесаты Игорь фӕнысан кодта, национ проект «Демография-йыл кусынц, уый. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Михаил Ратманов та загъта, национ проект «Здоровье-йы фӕлгӕты цавӕр мадзӕлттӕй пайда кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахсджиаг хъуыддаг у дӕрддзӕф хъӕуты ног медицинон пункттӕ саразын. Уый тыххӕй фондз азы мгъуыдмӕ радих кодтой 642 милуан сомы, уыдонӕй 577 милуан сты федералон фӕрӕзтӕ, 65 та республикӕйы ӕвӕрӕнтӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Владимир Путин майы регионты хицаудзинады къабӕзтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ахъуыды кӕной ног национ проекттӕ ӕххӕст кӕныныл.